Johan thumna a lian 1 a neu 11b-na ah, Pasian tawh a kipawl mite gamtat hoih a, gamtat a hoih lo mi peuhmah Pasian tawh kipawl lo hi ci. Piangthak khinta, thu um mi hi khinta, ahi hang na gamtat a kikhel kei leh, na gitloh ngei a na gitloh veve leh, nang a a man lo hi ta. Nang Pasian tawh kipawl lo cihna hi. Topa in hong hopih ta hen. A gilo mahmah mite nangawn, tapidawte simmawh, biakinnte susia, Khristiante omna teng bawlsia a, gitloh cihta gilo sawltak Paul Kha Siangtho in lampi a man a kap a, a pianthak takteh nidang a gitloh cihtak a gilo pa pen lungdamna thu gen a manlah in, itna a nei penpen, a dik penpen, a thuak zo penpen a piang ta hi ve. Tuni-in nang piangthak kisa in, Pasian thu um kisa in, na innkuan sungah hong kithuak lai hiam? Na kithuahpihte in hong thuak lai hiam? Na khangno makai seppihte in hong thuak lai hiam? Na music tumpihte in hong thuak lai hiam? Na worship leader teampihte in hong thuak lai hiam? Galpi nihna a ven takteh mi tampi tak si in ah, nupi papi khangham tampi tak si ahih manin, naupangte tagah nu le pa nei lo lamdungah a vakvai tampi om hi. Khatvei zingsang khuavot mahmah khat London khuapi sungah American galkap bupa a mawtaw tawh vak hiauhiau in ah a pai leh, naupang khat man pana, inn pang man panin ah a sunglam en lua kisa, a nak tawh tua man bang kitat phei zezen hi ci. Tua pen bang en hiam cih leh a sungah mohbawl khat in ah, ei lamdan le i cia kuih khawng a ngawingawi khat hi lo dia. Tua pen a moh hi lam a vei leh a naupang hi lam nga zel, a moh omna lamlam nga hi ci ve. Tua pen galkap bupa captain pan mu in ah, en en phot cianga pai phei in ah tua naupang kiangah, bang hiam na ci moh, na duh hiam a cih leh, duh mah ci pah ahi ve. Naupang in a gilkial lua hi ta ci. Tua cianga tua galkap bupa lut tum vingveng in ah moh 12 parcel thohsak in ah, tuni in ah tua naupangpa pia ziau heu, ne o ci. Naupangpa lamdang sa lua ahih cianga, lamdang sa lua ahih cianga hopih pak thei lo, a khitui luang, mualtuang gilkial, lungdam lua, i lungdam lua ciah i khitui tolh ve. Lungdam lua in ah en to in ah, a aw ling kawm ci, nang Pasian maw? Naupangpa in ah tua galkappa i gamtat zia pen Pasian tawh kibang sa hi cia, nang Pasian maw ci. Ei e, nang dawimangpa maw? Hong kici le. Hih naupangpa in ah a gamtat zia, itna hehpihna a nei hi mawk ahih ciah Pasian pen tua moh a gilkial mahmah laitak moh a pia pa pen nang Pasian maw ci. Ute naute, tuni-in na gamtatna tuni-in ah kisit pha in, i gamtatna hangin ah mite in Pasian min phat ding, Matthai a lian 5 neu 16 ah i sim hi. Tua dingin Topa Pasian thupha hong pia ta hen.